Cuant che tu fevelis denant di Diu, no sta vê presse cu la tô bocje, e no sta spesseâ masse, parcè che Diu al è in cîl e tu su la tiere. Par chel viôt di jessi misurât tes tôs peraulis, parcè che cuant che si messedissi masse, a nassin i siums. Cuant che si tabae masse, al ven il discors stupit. Po ben, cuant che tu i fasis un avôt a Diu, no sta intardâti tal sodisfâlu, parcè che lui nol cjale di bon voli i stupits. L'avôt che tu fasis, mantenlu. Nant no fâ avôts che fâju e po no mantignîju. No sta lassâ che la tô lenghe ti fasi pecjâ, e no sta mai dî denant dal rapresentant di Diu che si tratave di une promesse fate cence pensâ sore, par no che Diu si inrabii par chel che tu âs dit, e nol fischi dut ce che tu âs dât dongje cul to lavôr. Cuant che si à masse siums tal cjâf e masse matetâts, no si misure lis peraulis, ma tu viôt di vê timôr di Diu. Se tu viodis te tô tiere il puar folpeât, il dirit e la justizie tibiâts, no sta dâti di maravee de robe, parcè che un sorestant al è sore di un altri sorestant, e lu ten di voli, e parsore di ducj i doi a 'nd è ancjemò altris sorestants. La fortune dal paîs si à di viodile dute insiemi, e il re al è servît pal ben dal paîs. Chel che al è tacât ai bêçs no si sacie di bêçs, chel che al è tacât a la robe nol tire sot mai avonde. Ancje chest al è un nuie. Cuant che e cres la robe, a cressin ancje chei che le glotin. E ce vantaç aial il paron, se no chel di savê di jessi siôr? Dolce e je l'azion di chel che al lavore, che al mangi pôc o trop, ma la passuderie dal siôr no lu lasse sierâ voli. Une altre brute robe o ai viodude sot dal soreli. Une ricece che il paron al rive a tignîle cont, ma a so damp. Chel patrimoni al è lât malamentri par un afâr mal fat, e tes mans dal fi che al veve mitût al mont nol è restât nuie. Come che al è jessût crot de panse di sô mari, cussì al tornarà a l'asint come che al è vignût, cence vê ingrumât nuie di puartâsi daûr, cun dutis lis sôs vitis. Ancje cheste e je une brute robe. Come che un al è vignût, cussì si 'nt va. E ce vantaç i restial dopo di vê fadiât dibant? E in plui al à vivût ducj i dîs de sô vite tal scûr. Si è stufât di murî, al à vût malans e rabiis. Ve alore ce che o ai capît che al è ben pal om. Al è tal mangjâ, tal bevi e tal viodi il bon esit di dute la fadie che si strussie sot dal soreli tai dîs contâts de sô vite che Diu i à dade. Al è chest il so distin. E si à di dî ancje chest, che se Diu i dà al om une vore di robe, di rivâ a gjoldile, a vê la sô parte a gjoldi de sô fadie, chest al è don di Diu. Cussì l'om nol pense masse a la sô vite che passe, parcè che Diu lu ten impegnât cu la gjonde dal so cûr. A 'nd è un altri mâl che o ai viodût sot dal soreli e che al è grivi pal om. Al è il câs di chel che Diu i dà une vore di robe e di onôrs, cence che i manci nuie di dut ce che al pò golâ, ma che Diu no i à dât di podê gjoldi dai siei bens, parcè che s'à gjolt un forest. Chest al è un nuie e une robe orende. Ancje se chest om al ves 100 fîs, al vivès une vore di agns e il numar dai dîs de sô vite al fos grant, se nol cjate sodisfazion te sô robe e in prionte nol à nancje une tombe, jo o dîs che l'abort al è plui furtunât di lui. Parcè che al ven de fumate e si 'nt va tal scûr, e il so jessi al è cuviert di scûr. Seben che nol à ni viodût ni cognossût il soreli, il so distin al è instès miei di chel altri. E se ancje al podès vivi dôs voltis 1000 agns, cence però rivâ a gjoldi de robe, no vadial a finîle tal stes lûc là che al va l'abort? Dute la fadie dal om e je pe sô bocje, e pûr la sô brame no si pas mai. E alore, ce vantaç aial il savi a preference dal basoâl? Ce i servissial al biadaç di savê rangjâsi inte vite? Miei viodi cui voi che torzeonâ cu la fantasie. Ancje chest al è un nuie e un fâ cence costrut. Ce che al è, al à za vût il so destin. Ce che al è ogni om, al è za stât cognossût. Nol pò contindi cun chel che al è plui fuart di lui. Di fat, moltiplicant lis peraulis, si rive dome a fâ deventâ plui grant il nuie. E l'om, ce vantaç aial? Cui sa ce che al è ben pal om inte sô vite? Tai dîs contâts de sô vite inutil, che l'om al passe tant che une ombre. Cui i disaraial al om ce che al sucedarà dopo di lui sot dal soreli?